Awak ya. Ih. Adi bé guling. Ya, tadi tebak gambar. Manusia. Matangi, matangi, matangi. Langsung dengerin, Pak, tiang keluarga nih, gitu. Oh, cing, aku keluarga. Langsung buka jalan. Oh, ya, buka jalan, bercelep, jang. Berterima kasih, oh. Apa berterima kasih, cik onyang bincar gedé. Di gedé. Ada nabrak cicing. Awas pelih, Win. Aku benyah. Lebihan bintang kong tu. Luar biasa, selamat datang di festival baru ya, Gung. Mar bang bé guling langsung kayang gamelan, wuk. Waduh, bebangkan. Punya, Gung? Ah, suksma niki semeton sareng sami. Lan mabalik calonarang, da cara mabalik sepak bola. Menghargai sebuah seni beda dengan menghargai sebuah seni pertunjukan. Pang iraga pada asih, pang iraga sada élah. Tapi luar biasa nih. Nyidang acara resepsi landlord nih. Das itu ngigel kan. Betuun yang itu. Wah, di jero payas, ih, nak buah ada bondres. Ten umahné Eka niki, oh, dajah nih. Bukan Pak Lengar niku, nggih dajah nih. Akhirnya niki suksma, ring semeton sareng sami niki luar biasa, panggungnya nyem-nyeman. Yén ngomongang seni nak mula Tabanan niku unik, antik, luar biasa. Makanya suksma bersyukur titiang polih ngaturang ayah iriki ring Jero Barat Batik, seni budaya ngancan nincap. Pang iraga seken melajah berkesenian, pang sing milu-milu tuung apa buin surya siu. Yén bani lan bani. Yén wanén lan wanén, da anggona maguyu-guyu. Mun nak minum bir punyah tiang ngamah tirta bisa punyah. Masalah mapunyah-punyahan, hidupé berdua kok nénten sugih jak bangka kan sing ten. Mun sing kasugih-sugih, tapi sugih timpal, sugih nyama niki luar biasa. Panggung suksma, penabuh suksma, tepuk tangan dong penabuh ya. Wah iya, Gung. Ingetang awas pelih pinpok ibu gamelan. Jekal adep cang gamelannya. Tapi niki penabuh tiang niki ampun biasa juara festival di Afrika. Hah? Oh, kanggoang Gedé Badang Aling. Nah, kanggoang Gedé Badang Aling. Ini di Afrika besejoh niki. Maka niki luar biasa. Tuh, Barong Lendris niki kari di garase niki. Barong Lendris busan, Barong Ket, Barong Cilik. Oh, niki seni niki pagelaran mangkin uling barong ané mara kepus pungsed ada. Barong Cilik tuh. Kita ya iraga seni di Bali mara uling lekad melajahin seni tuh. Nak Bali niku uling lekad bisa warga sari, panak tiangé mara lekad warga sari. Warga sari. Nak Bali ni orang sing seni uling lekad bisa berkesenian. Tapi yén pelih bener raga menghargai seni, dadi raga orang yang arogan karena dasar raga di Bali hidup, nang mula seni itulah disebut dengan Bali, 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 bat aboliu isine isin Bali ini tuah papat. bebanten adat lelanguan idup. Idup di Bali ngelah maagama Bali, yén sing taén mabanten, da orang iba maagama Bali. Banten anggon dasar, makala bedik-bedik misi banten, bedik-bedik misi upakara, kadi rasa da ja nyengai sesolahan cara mangkin Calonarang ngisi dang gumleng misi mabanten. Kéto hébat di Bali. Adat iraga nglanyang mabaris cara niki Sega Truna, titiang aturang suksma niki Sega Truna sangat luar biasa membuat tetaring ngaé panggung kanti puput sangkaning semeton titiang sareng sami Sega Truna yang sangat semangat dan luar biasa. Adat. Lelanguan seni, seni, makanya niki seni, seni, seniman, seniman seluruh Bali dan seluruh Balé penuh. Bukan hanya Bali ini, Balé penuh, Balé Daja, Balé Delod, Balé Dangin, kanti ke samping WC ini, bek. Yén nak ke WC ngantré. Regina ajak 40, WC tetelu. Ané sakit basang 14. Ngantré bin 40. Kang ada sang ngencet nih. Kija ngencet di jalan, jaman jani sing ada bani lén cerepidah ngencet di jalan sambil nang moto gini. Jani ngencet pregina ngencet ada nang moto. Banyak moto. Angkala kéweh melasti, menaar nasi. Ada nak moto serba-serba instan. Jani makan minyak muah di pacebok. Di Facebook jani. Kejam guminé jani, makala pelih ban ngorta, jani ngorta pelih binjek di media sosial. Makala mangkin hari raya Nyepi kita banyak tercoreng seperti kemarin pawai ogoh-ogoh terjadi penusukan. Apa yang menyebabkan? Nyomia kala iraga nyidang, nyomia kala iraga bisa, tapi nyomia ego kita belum mampu dan belum berhasil dalam ritual Nyepi. Nah, kala nak ala-ala, kala majeneng, kala ada, kala idup, nah ala-ala tu. Iraga né ruwet, makala tiang ajen panak balé ogoh-ogoh belum gua Nyepi tu. Keliling ajak sebelum Nyepi, ada ogoh-ogoh sing pragat. Ibi di kelas kedaton, ogoh-ogoh hanyut. Sing nepuk ibi. Orin tiang peteng ni teka uling di Bedugul ni liwat di Banjar Lodalang tu. Nak luung ogoh-ogoh kéné. Bin mané ni warung jeram ni. Kéné bener timpal yang. Wih, paman, ogoh-ogoh hanyut. Bah, kemana ogoh-ogoh hanyut, jumah cangé pura hanyut. Ah, tu biasa tu. Céléng bukan ni ada hanyut. Gitu apa potongannya? Asalnya ngusul, man. Mandu, mandu, makanya céléng pawai. Tuni di Bekasi siap anyut. Seken niki. Siap, truk anyut. Menék mobil, menék kapal, anyudang aja kapal. Truk anyut. Oh, numpang, nah, numpang adané tu. Gitu ya, kalau makan iraga niki, anggon-anggon iraga, dasar anggon iraga bekel, ngaé gampang, ngewangiang, ngelestarikan, dan meneruskan sangat sulit. Ngeba leluhuré pidan ngaé seni, pang iraga ada di nerusang. Leluhuré pidan ngaé budaya, pang ada ning ngwerdiang. Jani iraga tugas aja onyo pang nyidang seni dan budaya tetep eksis di gumi Bali, khususnya sané wénten iriki ring Sri Bupati. Nah, di tiang ajak nyamu nih megangan nih, Calonarang paling singkat. Wah. Ajak monto ké malu. Duh, gitu ada. Yén penabuh ngencet, ada sing urusan, pokoknya gamblang. Seken dong. Yé, kenapa? Yé, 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 terus, terus, terus. Yé, pang ikhlas, tiang. Rayu, pang siu. Nah, Bel, penabuh bes suud ngencet. Mani mabekel pempes. Bobek kutang. Jelakoné, Bel, ada, Bang? Yai. Gas, gas, ada sing istilah kéto. Gas. Yuk. Nah, kibak-kibak kowe jani. Kibak-kibak kowe jani. Ngencet benteng, nah, nah. Segong sangar ngencet di kloset. Apa gas? Satu tompel kéné samrak. Bener sing bani magambar. Kéto tukang kantil di belakang. Haget sing ketes lengan gunggung. Dija ada unduk rangda kajaran nu matiktik. Gangsa ngenuk. Eh, kita Sang Hyang Bawi Srenggi begitu. Cén Bawi Srenggi? Hah, sing Bawi Srenggi tuh. Baby pig. Wah, iya tuh kita di muka negak nyonyon kita gedé saja. Beliang BH, beliang BH. Ateng jit nih. Di sisi. Ih, bedawang, anu liak ibu. Eh, bedawang kaé. Apa tuh? Apa, apa? Apa nih, Ken? Eh, bawa cara kukul carik, saya ada ngugu. Ngomong. Hebat. Tuh, ke tengah nih negak nenggel tuh. Udah kayak itu. Apa bahasa Indonesia nenggel? Nenggel itu hampir jatuh. Ah, hampir jatuh kan dah sulung. Sing nama bahasa Indonesia nenggel sih. Apa? Nanggal. Eh, gapul keruk. Makanya hebat, luar biasa. Latihan tuh punya kompak. Oh. Walau asal bekena alkohol, kita uyeng-uyengan dadine. Sing ja kena alkohol, nah. Dalam madan kesenian itu wajar ada salah, ada benar. Tapi yang perlu kita semangati adalah semangat mereka untuk ada madan ngayah itu luar biasa. Sing ane pikir cang sing tuh. Enggen. Uling tuni terus ada beli. Ye, karena itu adalah sebuah kebenyahan yang harus dipertahankan. Bungut ci kebenyahan. Memangnya bungut ci kugan. Udah kan gitu, yang penting kan semangat. Dijo ci ben ngalih calonarang luar biasa kene. Itu betul. Cang das umah nak nganten mapayas. Apa das cang bo ditu ngojok? Cang bo muka pintu. Aget pecala luung kenane. Nggih. Pak, Pak pasti kal ngigel nggih. Nggih, ten riki, Pak. Rika. Pas cang ditu mapayas. Cangane paling parah tawang ci. Nggih. Cang ukan ke WC kepon mencelep. Iya. Jek pras guling tepuk kena kloset biasanya kloset. Nek dagang guling nih, Joy. Iya. Nih sukses sih karena dagang guling pada wangji. Ngidang nangiang sesuunan apa ngrana? Baktine angkala ngidang lantas ngelah rejeki, cara kene dagang be guling, keto luar biasa nih, ngidang upah cai. Oh, berarti ulian celenge bersyukur. Wah, ulian celeng to sing nih, Pernah nak ngomong ulian céléngé. Makané kéto yén bo raga nyak bakti ring sesuunan, demen maturan, ya dadi, bo. Oké. Kan dini nak liu dan dini liu ja dagang babi guling. Babi gulingnya. Iya. Babi gulingnya. Iya, né dini né babi guling. Gini. Waduh, né kan. Pak Lengar. Pak Lengar. Oh. Pak Lengar empat. Ada ya? Pak Lengar empat, bu papat, ada yang papat lah Lengar. Iya. Bu, Bu. Jadi menimbang deh, nggih. Boleh kacang ijo, boleh bos, Bu, nggih. Ada yang ci imunisasi main. Jé luung jé liwat ngebokau jé. Né, ké jalan besik. Ih, né kan jalan besik. Wih, bapak né melinggih, ai. Kumismu tebal sekali, Mas. Wah, Presiden Timor Leste. Ramos Horta tangkil tuh. Bakal jé hébat dijo bé kali Calonarang kéné. Luar biasa. Penonton masih bek. Bek. Parkir uling glot. Uling glot nang nganten dong. Coba pikir lantang san parkirnya nak nganten ternyata. Iya, makanya jangan mara macet nih, nah macet mara moné, cang itu ben macet dah. Iya. Daerah Sangeh. Oh, ada bojog megedet. Sing. Bojog megedet. Cito ki otak ci. Sing. Di Sangeh mara macet, jangan lihat Sangeh pun delod-delod Sangeh pun dah belah kiyo. Oh, delod Sangeh sangu. Sing, belah kiyo. Oh, belah kiyo. Macet saja jalan kene jam 4, nang udiang macet nih, Pak. Aspalnya macet. Jalan. Bibi mara di Alas Daton lancar. Inggih lho. Lancar kayak gogo lancar mulai. Itu bisa gitu? Anyut. Duh. Daerah ditu lho gitu sing pura anyut. Kadian nok je barong ditu. Dini termasuk, ini kan daerah kampung nih, Tabanan, Badung. Sing Tabanan, Badung. Dini. Tabanan nih. Tabanan nih, tapi kena yus-yus Badung. Makanya sesuai nih, rambut nih gembrong-gembrong. Sing jero gumi ci namun titi rambut nih. Permisi ke. Mara pesuang uling katung randau langsung kena. Aku kedinginan. Bo ada nak kejadian gitu. Inggih. Ya sun ngwalek ya, ya gelem kumacangnya. Ada kejadian. Napa kena bohong? Ada kejadian kan, wah, rangdan cilugleg ben kuane megenep beli ajak keluarganya. Apa beli? Lembu wadah. Eh, lembu cicing. Menajuk kene, kene nak sesuone. Belen gemrong. Betaran cange jumah kenapa lugleg? Kenapa? Berpengalaman besar dalam dunia bisnis, makanya ngelah perusahaan internet. Apa dong? Kartu as. As lah. Makanya kita nek cang tuh mau di belah kiung maro lewat sing dah. Bukit banyak Pak, nang wénten napi niki Pak, Bang, yang liwat yang ngigel mangkin ke Seribu Pati, Pak. Sing ngidang liwat, Pak, niki wénten kecelakaan, Pak, jolas, Pak. Tiang lambat nih, Pak. Oh, ampun onying ora mangkin niku. Sing ngidang, Pak, sing ngidang. Juk kayak gini ya. Nan wénten napi niki kecelakaan, Pak, ngakuin dan wénten. Jek melah cai dé. Nggih. Daripada aja sing ngidang ngigel bae. Begitu. Langsung ngene, Pak, tiang keluarga niki. Oh, cing aku keluarga. Ah, langsung buka jalan. Oh, ya, buka jalan bercelep jang. Berterima kasih, oh. Apa terima kasih, cik onyang bincar gedé. Di gedé. Ane tabrakan cicing. Oh, iya malu. Ane tabrakan cicing. Cicing. Cing aku keluarga. Hah? Berarti kan cing keluarga cing. Oh, cak orang cing keluarga cicing. Men cing ngerti munyin cai. Ngerti. Berarti cing cicing masih. Mun semetone milu gedé berarti ngedekin cicing. Berarti. Makanya gitu. Kadang ci kan terlambat. Ci, ci, inggih, Bro. Karena uling Tabanan lebih cepat sebenarnya jarak mai ketimbang ci. Oh, bener, ci maluan kan ini ada bisa dorian, ci. Ini maro di apa namanya, di bypass, di Bypass. Bypass. Di bypass di persiapan tuh. Main kan? Begitu patung Soekarno kan mau gisik ini. Bypass persiapan tuh tengah-tengah. Hah? Kemudian cari liwat jam 12, ada kuntilanak. Iya. Eh, ada ibu uyut ini, Gung. Ya, engken. Lebo berak selem merkak, men. Orang cai, jenik-jenik jani kalian ji getap-getap, jadi cipidan tuh. Yen cang nak kana ada kene mobil apa dana? Ane ngaba ijazah tuh apa dana? Di sini ada mobil ijazah. Ane ngaba mati tuh. Jenazah. Apa? Ijazah. Jenazah. Ijazah hidup apa mati? Jenazah, sing ijazah. Yén ijazah, ijazah nama ci masuk, ijazah ci maan. Iya nak mati itu adané jenazah bojog. Tuh masuk kamar mayat kan mana masih ijazah? Sing. Koné masuk maan ijazah. Masuk maan ijazah. Masuk sekolah bojog. Oh, bojogé masuk sekolah gitu. Coba nak mobil apa dah nih? Jenazah. Mobil jenazah. Ambulan. Ambulan tuh, Bu. Sing, ada sing apa ambulan? Kejap tuh. Ambulan, sing ah bulan. Oh, sing ah bulan. Eh, lihat, boy. Oh, kagak cang ambulan mobilnya. Nyén nyupir gitu. Sing ambulan. Tuh, cang kan lampu merah di Gerogak, itu kan uling kauh, cang. Bener, dong. Begitu merah lampunya kan. Oh, ngoyong lampu merah. Sing diterobos, so. Diterobos, ngoyong tuh mobil di belakang. Oh, berarti ya dot nyalip, dong. Tuh, nah, karena rame jalannya kan, cang sing nengil, cang, ya. Begitu kéné sopirnya turun, "Pak, Pak, minggir, Pak, tiang makta mayat jebos," gitu. Nggih, pun mrika nah, kéto, ah. Di mrika nah minggir, nah. Ngujang minggir. Pang idang nyalip. Yén bo nyalip, nyak idup mayatné. Sing kéto, nggak maksud dia nyalip tuh pang énggal ke jumah. Kang ngujang ke jumah. Yuk. Kal ngopi mayatné ke jumah. Eh, pang énggal diupacarai. Yén énggal diupacarai itu ngujang mara mati sing ipuan mati. Nah, iya di rumah sakit mati, kéngkén di pang énggal ke jumah. Di jumah orang mati, di ngujang di rumah sakit. Lén bo mati ngerepotin. Menjelanji kan? Bang, yang ngoyong nak mobil. Eh, iya nak ambulan ngaba mayat, nak nanti nerobos lampu merah. Nah, iya udah bang, udah wajib sih sama peraturan, Cik. Bedain kejadian gitu. Ingat. Di daerah Tukad apa dan Pengkolan di daerah gitu, cok, mobil ambulan nyalip, sah, gitu, cok, langsung kena nyalip, truk, teko banting setir kiri, ulung di tukad. Mun kéto, ingat? Dalem cang sopir né lung batisné. Mun kéto? Mayaté meninggal sih. Iya, mayat kan belum mati ya. Sebenarnya kan bangunan ibu kejap banget. Mun kéto, ingat? Nak dadi nerobos tapi ané cén robos. Eh, né dadi nerobos ngaba mayat tuh dadi. Sing, makanya né bo pang masyarakat pang nawang pencerahan, pang ngelah penjelasan. Maksud dia, makanya cang sai nepuk ada yayasan-yayasan apa ngaba mayat. Wah, jekelah jalané lén bebangke ngerepotin. Maksud iraga hidup-hidup aturé coba pikir. Maksud sih, Gen? Ané dadi nerobos lampu merah papat, Gen. Nyén. Besik ambulan yang mengantarkan orang sakit. Oh, dadi. Dadi ngaba mayat sing perlu adéng-adéng apin macet kal mati, apin ngebut masih mati, apin malu neka jumah masih mati. Nomor dua. Nomor dua, pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh ya, jangan memadam api. Den, robos. Tuh, ci harus ngerti dari sopir, pang ngerti tuh. Pang sing nganggo kesempatan. Nomor telu. Nomor telu, poreder. Poreder ya? Pengawal polisi tuh. Oh? Yang mengawal iring-iringan atau rombongan. Oh, dadi. Dadi nomor empat? Nomor empat lah arsip negara. Mobil biru né gedé misi bank tuh. Oh, berarti papat kan di nerobos? Papat kan dadi. Ada becik. Nyén. Truk rimné blong. Maksudnya? Coba truk rim blong lampu merah ini. Plek lampu merah ya nyak rimné. Cek. Sing. Yén kéto penjelasan ci lelima di nerobos lampu merah. Nyén. Nak buta. Tadi gitu. Wis sing not lampu merah. Kéto caran ci kayang atma dadi nerobos. Men aja nak kéto angkal cara jani nak hidup nak petuh peraturan. Peraturan. Patuh cara jani ini kayak ini luar biasa di ngaji penonton nih. Tuh, luwung ini di muka panggung misi jalur kereta api. Bypass di muka ini truk gitu kan liwat marep bis truk gitu. Saling begedenin liwat. Cang luwung ini penonton ini, Ci. Iya. Ini di Jineng ini cang berpikir. Iya. Lén berdua tuh. Anget. Anget. Ané betén bedalem. Iya. Lato-lato kembang. Omong, Ci. Lato-lato kembang. Men kursi busan misi damo, bedé misi ujan ngeripe jadi tegakin tuh amat kembang lato-lato tuh. Minyak adokang cuma semua pak belur tuh. Ibu nih jeng nemen sih. Iya. Eh, Jen, ibu. Rambutnya mesti mesemir. Jen mesemir. Nih. Iya, rambutnya ke bandara tuh. Apa? Uban. Kadang jangan bu, ibu-ibu ini ingat pejang memian ke jumah. Iya. Aduh, Bu, ampun, Bu, ampun madué mantu, Bu. Mula cucu. Hah? Udah, ngorta udah. Ini cara celuluk mesti medekap bibih ben dia. Udah, ampun. Ngorta, ngorta kan naik. Ini liwat bis. Ini. Nang cenyit kita awak gedé liwat. Apa mendap-mendap? Dini cang mendap sing maan pis to. Tuh yang nak ngalih batu rai, itu paling ngalih batu rai tawang ci. Bu, ampun madué mantu. Oh, orang orang au. Sekan nih. Dong, dong, gitu. Adi kenapa? Cang anggo taén tangkil di Pura Batukaru. Iya. Ada ibu-ibu ngajak panak jegég saja. Oh. Panakné ngaba kresek, begitu nih bisa isi HP terus kéné kan panak kéné cang ibu nih, "Bu, Bu. Sira duwé apa, Bu?" "Tiang." "Kan ngalih mantu," saut ibu. Iya. "Ngalih, tapi sing raga waé," gitu. Sing kéto maksud madué menantu, madué pun. Ampun. Yén niki ibu wénten, pun. Ampun nggih. Adi madué cucu ampun nggih. Nggih. Kal ngujang ngalih cucu. Sing kéto ngorin ibu. Bu kuda yusa mangkin. Sing sekali baju kuning kuda yusa, Bu. Eh, jelema mau dago naik. Pesawat naik. Pesawat. Bu kétoan sih Menteri Keuangan tuh. Iya. Bu Sri Mulyani tuh. Dan sejati kuda yusa. Nang nika tak kira di ibu nenggé dia. Tawang ah. 75 wénten. Udah umurnya nih, tawang ah. Wéh, tepuk sih umurnya. Udah, udah umurnya nih, udah. Eh, Bang Bram nih, wakai berapa nih? Hah? Nah, kéto naik cang demen di asal pun lingsir kéné nyak nenggé 80 gitu. Sehat tadi. Bos tawang ada tak takon, genap takon jauh. Malu cang nawang munyi nang didi patuh serejang. Lu kenal sing nawang au. Nah, jauh. Bener jauh takon, Pak, dia macam ditau, ditau. Nah, iya mah ya banyak Pak Tote. Nyén aja seumuran, ya aja ada Pak Tote. Beli jauh ya, pada ngaleng nih. Pakai kedai apa naik? Lu di sana aing. Aduh. Aduh, munyi patuh tuh jangan ini. Aduh, lengan. Yang sing ibu ngomong tertawang dia munyi dia patuh, Bu. Nggih, suksma, Bu, nggih. Yén ibu kuda yusa? 60. Oh, alih to berarti kan ibu niki nggih. Nggih, ngagengan ibu, umur mara cenikan. Umurnya boleh. Kuda umur aja naik. Si bungut cie, ben aja. Saya nggak sekali kamu takon ini kuda umur aja naik. Eh, gedé, yo, oke, yo. Eh, liwat, eh. Eh, Bang Sopo. Sopo lah. Ini gelang cie aja. Makanya gitu, Bu, ampura, ngenapi ngawin tiang mataken gitu. Pang ten ibu cara mémén dia jumah jak kurenan dia, Bu. Mémén sing kan lo. Bisa ngomong ya? Mémén sing pancet celok. Kurenan aja ya mémén aja. Kéné, Bu. Kurenan. Semua tiang, nggih. Iya, beli lebih. Eh, segera dulu semua, nggih, nggih. Hai. Hei, bebok, bebok nih, bebok. Liu aja ada bondres. Kayak gini, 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 liwat. Suksma dulu, nggih. Eh, suksma dong. Eh, udah apa nih, naik dong. Sing kéto matakon. Nggih. Oh, sira ngiring ida marao. Iya, nek rauh di ditu. Pang ten ibu cara mémén diajak kurenan dia, Bu. Meyang nggih kéné. Masa? Gara-gara naning canang. Bu, kurenan cang mémén cang taén gitu. Nggih. Cang kurenan cang kan sing nak Bali. Uling aja kurenan ci. Uling Jawa Barat. Tadi bisa bakar ci. Dagang martabak telur bakat. Enggak kan, ya? Cang kan beli martabak telur. Martabak telur satu. Ah, yang biasa apa spesial, Mas? Kalau yang spesial gimana? Yang spesial telurnya dua, gitu. Oh, ini dua telurnya kok? Gitu, Mas. Iya, main. Iya, ada natah, ini. Wah, ini main lah, kon buat daya dia. Ngigel sing nasi kotak dasa aja, Mak. Genep waduh aja. Nah, ngaba pengiring. Jelas nasi kotak pergino aja, Mak. Lu pergino apa makan? Kan bu nimbuh. Boleh gede kan? Begitu. Udah punya pacar lah gitu. Belum, aku baru 2 bulan di Bali gitu. Oh? Mau pacaran sama aku? Aduh, aku mau cari suami gitu. Aku suaminya katanya. Ajak mulih. Oh. Ini ada nih. Mau ikan? Mau ke jumah aja, Mek. Ini calon mantu. Wih, udah hijau loh gitu ya. Mau ikan kurang dia? Kurang casi bisa bahasa Bali tuh. Mau ikan? Aku gak bisa bahasa Bali, Bu, gitu ya. Mau mémén ci bisa bahasa Indonesia? Sing. Mau ikan ngomong. Oh, takon nak mé, siapa jenengé? Masa kéto jenengé gitu. Begini, takon namanya siapa? Namanya siapa? Nia, Bu. Ah. Pas bikin Galungan ya. Mana gitu? Sini, sini Nia, kita bertanding, bertanding gitu. Tadi gimana gini? Ngaba tiuk tuh. Maksudnya bertanding ini kan? Pas nuas busung tuh bikin ngaé canang ngaba tiuk. Sini Nia, kita bertanding. Tadi bertanding orang? Orang bertanding tuh, bertanding bahasa Indonesia nih. Ayo sini bertanding. Aku gak berani, Bu. Aku pengen hidup lebih lama, Bu. Ini kurang di. Aku belum pernah ngerasain lato-latonya sengap, Bu. Eh, lato-lato udah lebih, Ji. Jeneng Ji sing lato-lato, Ji. Paling aget salak pondok. Misi gedé dia kanggoang. Nah, kalau kurang tuh jadi matanding, muya tuh jak mémén, ya. Masa? Yén jaman anak pidan nah sura, ibu nggih, yang madagen anak pidan ngatur canang kan dirain nggih, Bu nggih. Anggal okan-okané nawang. Jumah ci ngatur canang dirain nih. Dirain nih. Di jumah ci ngatur canang di sanggah. Yén dirain ngatur canang tatu lima tuh. Jit sampai. Jit ci misi rain nih. Misi. Sing rain nih. Ain nih. Makanya kalau dirain nih, nah, ada canang tuh ada nih, ini madan, apa adané, naimittika karma puja. Oh, dirain. Ngatur canang tiap ané madan nyabran raina rain nggih. Oh. Angkala pidan kenapa nak rain nggih ngatur canang? Pang ngidang dona makepitan. Oh, ya. Pang ngidang bunga makepitan. Molas lemeng maro nang man-man ngatur canang. Angkala cara pidan ngembang rampé sing masumba. Nah, ya. Jadi ngembang rampé konyang masumba, asal ujan-ujan, nya manyuun canang. Jadi gitu. Menyentuh kan dikena, iya, ada blus kan, muané kadang. Lo rumah cang ada gitu. Enggak. Ngaba bokor Srejani itu. Oh? Ané langah. Bener? Misi canang, misi kembang rampé. Bener gitu? Uli pempat mi jalan. Oh? Begitu kan ujan jani. Men? Jok belus pokoknya, jok gadang konyangan. Uling kelod tepuk cang, "Mih, dija Nyi Roro Kidul liwat nih." Makanya orangnya gitu, jani nang ngatur canang ya kan? Tiap hari, apakah itu salah? Boleh tuh. Dah, tuh bener masih. Dah adané nitya karma puja dadi, tapi di kalan mayadnya pang sing ngulian mayagan. Mémén cang mayag nggih jak kurenan cang. Kurenan cang sibuk magaé, yén pidan Covid nu ngidang. Jani nak sing ngidang Covid ia magaé. Mémén cang batis asam urat. Jadi mémén cang uring ngatur canang. Kurenan cang mapayas di tengah. Kal majalan magaé. Yo pangatur canang jani. Ko sanggah jani. Ini batis ngejar nih. Mémén ci ngatur canang tuh. Hah? Kadén cang matah gedé liwat. Eh, lima cicing jinak tua. Nah, asam urat ini bu batisnya nih. Ya, Kak, jadi di sanggah ngatur canang di pelinggih. Oh. Mantra pidan sing jero jani. Om, suci om. Sing, yén jani kan om tomo lapang pengaruh guru pada kau nama sawau kan serem. Serem. Yén pidan aluh. Nak lihat mantra pidan. Nggih, nggih. Singgih Ratu Betara. Titiang ngatur canang kaneng ring Hyang Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh. Ledang Paduka Betara ngicén titiang kerayuan. Tuh. Nah, coba cang di Betaran, Cing. Tuh. Titiang ngatur canang kaneng ring Hyang Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh. Pang telu kan nepuk rainé stroke Betaran, Cing. Nak kéto mantra bida, oh. Angkala tuh bener ya pas mamantra, mémén cang, kurenan cang pesu uling kamar. Sang di kurenan cina. Hah? Umpama nih. Oh, nah, nah. Nah. Kadén cang kéné jeneng Srebojo. Pesu kurenan cang. Titiang nunas, titiang Pakulun Paduka Betara ngicén rayu. Tuh. Iya pas kurenan cang liwat di samping mémén cang. Bong mémén cang makipek langsung. Mantrané berubah. Tuh, Betara. Sing. Engkén. Bolon, boy. Cang gelem ngayah. Apa nih, nu lima nih ngayah, kalau bibih nih lén mantrané. Bolon, boy. Cang gelem-gelem kén wangi, asam urat, cau dé nyi ngatur canang, énggal cekel bangkau. Nyi luwung nyi, nyi kurik nyi alis nyi ban pensil, démpol nyi bungut nyi ban lipstik. Bolon, boy. Langsung medal Betaran cang. Engkén. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di taksu medal masih. Engkén. Kamu nanya. Dek awak ji Betara medal. Makala kéto, iraga dadi mayadnya tapi dasar pang tulus. Sing yén dadi iraga ulian pamrih. Makanya makena nanding canang kan beli ceper. Hah? Doli dagang canang beli ceper. Di sini ada dagang ceper. Di bingkil kan. Tadi kamu di? Di bingkil di Lod Sangé itu ada melayani tinggi dan ceper. Ceper, bojog. Oh, bojog apa mobil itu? Ada. Kéngkén. Usap bayu, eh. Kéto sing matakon. Engkén né seger no. Angkala kéto, patuh cara jani cara namanya. Yo. Inggih. Ngidang senang yang sesuun apa ngawinang? Apa ngawinang? Karena rasa bakti. Bakti ring linggih Ida Betara. Saja. Karena iraga diberikan rezeki yang berlimpah. Kadi rasa da ja orang iraga selalu kuang. Man. Apa ja ané kapica suba nyidang malaksana, apa ané katunas suba sidang kapica. Jani dasar bakti pang nyak nyambung, las carya tan pamrih, dini anggon nangiang Betara nyidang, ngibur semeton payu, penabuh nyidang ngayah, iraga bondrés payu nyidang ngigel. Rika nang ula sang wing wurwanang be nira janyung ya. Apa artinya? Tuh, bisa sing ngerti. Oke. Nyén lebang kucit ini, nah. Engkén. Nyén sing ora besuk. Sing ora ngayah sana. Hah? Cang saya aja sini. Ci tonden ada kaon, Cang. Hah? Aduh, sejam mengeluh kan, Ci, yo. Cang, lo, Ci, Cang. Cang muani ya, Cang. Maksud sing ada ibu, Cing? Cang ibu, Ci. Cang muani ya, Bapak. Cing, Ci, weh. Lok, Ci. Lihat, Ci. Ci dulu, Ci. Melengen nyén ci ora besuk. Saya ora besuk dah. Kéweh besuk ya. Ingin. Kamu mempatan. Kamu pisagan mai laku sasan. Maro cang letok ci ké. Moné gedén kuangén. Mungkin gedén bokor né. Ih, saja nah. Kuangén. Iya. Mai, terus bolongnya mungkin gedén nih. Hah? Sing kéngkén kuda. Eh. Ini saja ngorta ya. Ida Betara Barong. Nih Barong nih kéné ngorta san lewat perantarané Eka. Eh, medahar tuh, medahar tuh. Dok sama kan. Tadi iya tanya nak iya ngelah umah aja mau lengo. Ajan. Sing busan cang ngorta aja sesuun di tengah. Ngorta matur gitu udah bodoh, eh. Pelajin boy etika. Yén ngajak Betara ngorta apa matur? Matur. Apa bedané? Meli enang. Apa meli enang? Yén matur to raga to bakti raga rendah mending ke linggih Ida Betara. Matur. To matur dané. Matur. Yén ngorta to né dan ngorta. Oh, berarti raga lebih rendah. Hau. Betén di beji lantas Betara kéngkén. Tuana, boy. Berarti beli diéh, ha? Éngké cara matur. Sila meng, boy. Oh, berarti beli betén diéh matur. Hau, ditu ci matur. Yén matur apa anggon? Hah? Apa anggon? Matur bibih dadi anggo. Yén ngorta? Ngorta bibih. Apa bedané? Yé. Hau. Adi sing ngerti. Ngorta, pang nyidang ngorta ya. Anggon bibih, ngorta anggon bibih. Ané pesu apa? Nah, cang takon ci. Pesu ci? Yén ngorta anggon bibih, yén matur anggon bibih, yén pesu apa? Awak ya. Ih. Adi be guyu. Ya, tadi tebak gambar kali. Nah, cara ci apa? Ya, apa setawa to? Tawa saja, ya. Mé ci apa? Ya, apa pesu? Kita nak cara ci. Nak ci ngorta anggon bibih. Matur anggon bibih. Yén cara ci yén pesu apa? Pesu. Kena. Hah? Kena. Oh, kena ya pesu yén ci apa? Munyi. Oh, munyi ini pesu berarti unduh kan melé. Kan sing patuh berarti dah. Ngerti sawanai. Boy sing patuh dia bisa benar dia sing patuh tu belai dia tahu. Nah, coba dipikir. Berarti ngorta anggon bibih. Apa matur anggon bibih? Apa pesu? Ci kena ci orang ci. Ci munyi orang pesu. Min, ci apa? Yang terdengar. Sing. Tadi kita. Apa pesu? Yang ngorta nganggo bibih, yang munyi nganggo bibih. Apa pesu? Oh, yang terdengar. Sing. Apa? Apa pesu? Ané keluar pesu. Yén ané ke tengah masuk ada. Oh, berarti yang ke tengah masuk. Masuk. Oh, nah, sing kan. Busan jang masuk aja. Adi keluar di jang. Adi stres ya. Mana lagi? Hilang. Berarti masuk. Nah, ini ada dia. Nih, kemudian ya, Bang. Nah, apa coba pikir ya. Biji jadi biji pesu ji ini, kemudian ci sing ngigel. Ih, ini orang ini, orang ini. Ih, ini ada gambaran nih. Uli, uli. Wah, ada gambar. Wah, ada gambar igal lah, boy. Men ci igal. Ba. Nah. Yén nang igal, eh. Nah. Yén nang igal. Sengap, Bang. Ba. Nah. Yén nang igal, eh. Nah. Orin ngigal. Men ci igal. Ba. Nah. Ngigal, nah. Nah, nah. Nah, nah, orang ngigal lo. Ci ba. Ba. Nah, ci ba. Nah. Cor, jadi don apa deh gitu. Jak timpal lagi sebenarnya pedih gitu. Sing nak barong san ngorta. Oh, iya, barong. Iya, barong. Ci cuma sombong kan, ci. Barong mabaosan. Aduh, sing baos, coba ci yang baos. Nak yo ngorta biasa, injep nyén suud masolah, Ida Betara Napak Pertiwi, orin semeton titiang ring Padang Aling, ring Babaan, sami penonton sami, orin ke belakang aturin, nyida rasa bukur samata sampun kasiagang di belakang, bi jebos puput pilen Ida Betara Napak Pertiwi, oh. Kéto Ida mara. Oh. Ida ané nyunggi barong, eh. Ané nyunggi barong, maksudnya. Nah. Kalau ya? Oh. Iya, gini. Bu, nyén ajak Bu masalah. Iya? Tapi kéné-kéné bulan ini. Nyén ajak Bu masalah. Hah? Di gambon Bu kenyam-kenyam gitu. Jadi kéné Bu terus ini, kéné. Ada, ada. Bu masih nongol sama bapak tuh. Pak, bebek itu, Pak, mengisir. Kayak dia, awak apa Bu, Pak Bu, satu lagi. Gung Biang. Gung Biang. Ampura, Gung Biang. Ada jumah sih Batu Yang, mede, mecut. Ini Gung Biang, Gung Niang, nak jeroan ini puri jumah sih, tebo ke nisin. Aja. Manggung. Nuhun tebo sih, yang penting rangda sih kan gembrong. Tencing, tencing lah rangda anyut. Eh? Cang bet aé. Nah, sing kéngkén. Kenapa rangda tuh anyut? Kenapa? Karena Bin rangda cang bahas orin cing igel. Nah, nah, ci udah ngutang rangda, ci udah ngutang rangda. Jadi ngutang apa? Ih, ngigel jadi. Nah, kang ngigel percaya ini ci kang ngorta apa kéngkén? Yang ngorta apa pesu? Kéngkén petakon ci, kéngkén. Kéngkén petakon ci jumona. Yén rangda anyut, éngkén? Anyut. Oh, anyut ya. Wah. Yén ya udah sebenarnya, apa éngkén? Nyén takon ci. Nyén, nyén. Nyén. Éngkén? Éngkén? Setuju? Nah, sejang benguang ci. Dua rumah aja. Sing kén. Ci rumah aja apa sih? Kamu nanya. Ora aja cing igal, igal mbah cing ya. Nah. Apa nah, nah, cing igal. Kéngkén ngigal. Éngkén. Cang sing gamel nih. Dia apa lengah? Ya nu minum. Eh, magamel, eh. Tepit lén benyilih. Hai, dia cok kereng. Apa tong? Oyong. Khusus pendukung ci tekir. Pendukung tai walik. Dija ada pendukung walik bungut cokir cara siap. Artiné? Bungut cokir cara siap. Nah, ada nenggek. Misi menegaskan, bin. Ada nih, bos sebenarnya. Kita jani dah. Inggih. Wanén kita mau. Iya, nah, ini mula wanén. Wanén, wanén sajan. Masa sih inggih? Ih, kan nih, melengis. Coba. Nih, bensin. Ngoyong. Pasti ngencah kalau jadi ini ya. Nah, udah menang lah kalau ngatur ngaya tuh harus gitu. Kenapa harus ngencing? Karena pang sing ngencing. Kenapa harus ngencang, ngencing, lihat artiné? Karena, oh, ya ngencing tuh berarti ngencang di celana ngencing. Ngencing ada aneh. Oh. Pang sing anu raga. Pang sing ada anu mana? Batu ginjal. Apa? Batu ginjal. Apa tuh? Pas menahan, menahan kencing itu menyebabkan terjadinya batu ginjal. Tadi batu ginjal, kencing batu. Oh, batu. Oh, mungkin, oh, saja kencing batu. Gumi gerubuk jadi dengan kesenangan. Gumi gerubuk. Dija gumi gerubuk, dija né. Oh, dija sebenarnya nih. Di 1000 Pati. Oh, 1000 ada bupati. Di sini kan 1000 ada bupati ya. Di 1000 ada bupati. 1000 ada bupati di sini. Maksudnya? 1000, Mas. Kan saya biasanya bupati jadi 1000 ada. Ada. 1000 Pati. Oh, 1000. Bupati. 1000 ada bupati. Kau kali sampun ayat mijil sira 1000 Pati. Duh. Oh, nyén to. Hah? Nyén to 1000 Pati ya. Raja. Oh, berarti dini, daerah raja. Daerah raja. Raja kunci Cina, gitu. Kéngkén macam dia. Wih. Wih. 1000 Pati. Ah, udah. Bumi. Bumi ada nih 1000 Pati. 1000 Pati, Cau, Babakan, Padangaling tuh bagian daripada ini, makanya bin jebos di semeton-semeton unyu nih rauh nih. Ah, ah, gitu. Penabuh Padangaling. Padangaling. Oh, dia Padangaling nih. Padangaling gabungan dong, wénten semeton Cau, wénten Basang. Basang B. Padang Jerah dan. Hah? Padang Jerah. Apa? Padang Jerah. Apa? Padang Jerah. Padang Jerah. Basang B. Basang B. Basang B ke pelantas itu pererenan, Perian. Perian. Oh, udah ketemu sih dari Padang. Bunyi tuké. Apa tuh? Tuké. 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 Tuké, pelantas itu perian. Pelantas itu ada ané madan 1000 Pati. 1000 Pati. Pelantas itu ada ané madan perian. Ada perian kaja, perian tengah, ada perian kelod. Jang ci nyambat adan gumi. Sing, Pak, yén sing tawang ki. Ubungné apa? Sing di Ubung di 1000 Pati, di Cina Belengah, sing gak foto. Di, itu maksudnya. Menjadi iken. Di gumi gerubuk. Gumi gerubuk apa orang ci gumi gerubuk? Aja ci sing ngerti apa ci aja. Dija iraga mamarekan. Nah, to pang tawang ci naé. Dini madan di jagat. Oh, ya, udah, udah. Ada pragina nak ngedum satua ya medem. Aja nak ngedum satua. Ada guminya dini di 1000 Pati. 1000 Di Midarso. Midur. Midarsapura. Saja. Ngiring mina rakati. Rakrian no Patih Prana Jati. Prana Jati, Panawang kita. Ngiding dané Gusti Patih Prana Jati mapan polih tugas olih Ida Sang Prabu. Pakai Ida Patih. Ngasorang ané madan Bagawan Barang. Wih. Bo pang kuda kadén matiang bén idup. Yan pang kuda kadén bentongan bén ngidang mawali. Saja. Apa krana kéto? Tuh, besing nawang. Nah. Jani apa perlu jani? Pang sing énggal kaset jani. Lan tangkil ngising. Wah, majago-jago malu. Majago-jago. La, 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 la. Sampun rekik. Jangan suling, jangan suling. Sing. Dah jangan, Nem. Pak serunjuk, jeng, pak dujeng. Pak serunjuk, jeng, pak dujeng. Suling, suling, suling. Suling. Sampun. Mik dong di sulinge. Oke. Sampun rekik sandikala. Suling bebeneh benyah becis. Ulang, ulang, ulang nyuling sekenang deh. Sing, mun cukup, mun. Kematian lah, Bu. Ya. Aduh. Sampun rekik. Letoe mik. Aget gidat sing tepen mik. Sampun, ulang. Sampun rekik sandikala. Au, bungut luung ya. Eh, ci mau jepit, ci, Pak. Janjane mengenai pas sekan, banyak sekan, sekan, pas, pas. Sampun rekik sandikala. Wadene aja apa deh. Ayo, ami boga. Cang dini. Pada ulun, ulun. Pel, ngoyong, Pel. Ini si apa lah, lato-lato, jangan cuma si. Nina. Widene sueco. Teke. Desti. Ayo. As. As. Ada. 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 Nyén ajak cito. Nyén. Haji, nyén yang jang. Ada bungut mirip ajak ci, Bel. Mirip saja. Nyén sebenarnya. Wow. Wow. Baru dini yo. Ini cara. Iya. Kak jada dong yang ngorin bilang. Yén ada ngugul di kalan tengah latri, da nyén ci jejeh. Semakin ci jejeh, semakin ci gugul. Mang. Carane jadi ngene. Iya. Nunas icau. Mang. Nunas icang. Nunas icau. Ya. Hah? Nunas icau. Yan mula saja ane ada ngugul ya pasti kena. Ci balung, ah. Nah. Uang, uang, pakulun, paduka, Betara Sang Hyang Surya, Candra Lintang, Perkara, Siwa, Sada, Siwa, Parama, Siwa, Pasukan, Nawa, Pakulun, paduka, Betara, Kemuka, Sekalan. Ondén. Mantra ondén prakat. Mantra panjang sekali. Siap kan mantra? Oh, pakulun paduka Betara. Menawa ana manusa sakti, diprayang guli kadang iki aku nganggon sekar mitir mangkin per kilo 25.000. Kalau masih curhat sini. Nggih. Mandrau. Hati, cara negak bodoh. Ngebut ya, mangku sih, Mandrau. Hah? Oh, iya. Cikengkit sih deh. Si mantra, mantra kena. Mandrau ya, timbang. Cado, semua ya, Ci. Iya, cuma aku sing ngerti apa. Man, sing jangan manun, Ci. Iya, bodoh iya. Aduh, cuma mantra, mau mantra, geng. Ngudang jemak, Ci. Halo, Cang. Nyén sebenarnya nih. Saya jam nasi. Mana, mana, mana? Apa deh? Ingat tekak raga. Oh, gitu. Tabang bayimu. Nah, nah. Nah, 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 ci kan bocah sing mana, Cang? Cang bo sing kuat, Cang. Nggih, itu. Nggih. Cang ngisi. Sing, cang, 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 tekak ang bayi. Konsentrasi ang bungut, ci. Sat saduji. Ya, ya, ya. Wah. Dung, dung penyebab nih. Nyemak, nyemak, sandal. Oh. Bluluk gitu. Oh, bluluk. Celuluk. Celuluk. Bani-bani kita ngugul anaké buka wake. Lighting. Wah, harus gitu ya. Saya ngerti ya. Nyén sujatiné ci, ha? Apa? Gigi sekajar deh. Gigi sesing lambat. Gigi se, gigi se. Nah. Mangkihan kajar. Ah, tuh marek kanggo. Dia ci tepuk tangan. Hei, nyén ci deh. Nanang ci lo. Ci takon cang. Nyi pulas. Oh, ci ngajak nanang pulas, pe? Kemudian nanang ci bang ci pulas mai. Oh, cuan, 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 cuan. Apa orang ci, ha? Sing ada orang apa? Nyén ci sujatiné. Hau? Adi walu nata. Satwa sing walu nata. Sing ingat. Kadi ci satwa calon nata. Bojog. Adi bojog, celuluk tuh, celuluk. Leg duni cang ngomong sing dingeh ci. Si, makanya orang jatuh jeneng menek montor kayak di jalan. Ingetang satwané Begawan Berung. Berung. Apa? Begawan Barang. Begawan Barang. Oh, di pamflet lén. Oh, ciman maca pamflet, ci. Apa ya orangnya jero agung lek-lek walu nata. Ya hubungan itu. Ngoyong malu. Ini apa sebenarnya satwa? Ngoyong lu, ngoyong, cana konang satwa, lu ngoyong. Apa satwa sebenarnya? Apa satwa ya? Oh, ini satwa alin-alin ditu. Sisian alin-alin ditu. Iya. Nah, iya, Begawan Barang, Begawan Barang. Kang orang alin-alin ditu, ngene berarti kan satwané alin-alin ditu. Kita murid alin-alin ditu. Uling dija kita alin-alin. Adik, adik. Oh, nyanyi. Sisian né madan Begawan. Nyetrum, ci. Masa? Ya, ken, ken, nyetrum. Ngalih, ngalih. Imak, imak. Nolak, ci, cang. Ci. Pekel ci dayang, ci. Nyai sisiané Begawan Barang. Oh. Nak ngudiang nyi mai. Nah, ada, Bo. Apa sih tawang sebenarnya, Mas? Petak pasang. Tekan lu. Iya. Cang metakon. Kemudian takon. Ané ngelah umah takon cicil melengah sini. Apa? Apa tudeng, Ji? Tulah apa? Manyin. Awak ci kalah né, Ji, orang jumah. Ci diblek. Awak ci. Dong, mbok meyegan kemar bungut cino. Nak undiang ji mai. Nyi apa ci? Inggih. Oh, iya sing kena ban ngono iki. Cutet jadi ngene, cak, cak, cak. Yan ci dot selamat melait ci, yan sing ci dot selamat mati ci. Mati gini. Cak. Bisa buung ci mulih nganginang jadi. Né anggon ané gedénan, pang sepalanan. Piye to, Ngap? Né ngeploin. Hah? Cang milu. Pang taén celuluk masuk rumah sakit Hari Santi jan. Yén ci sing nyak. Ada. Ada. Melengah ini. Melengah. Bunga dong dong ki. Ci sing nawang nang taman répot nih. Apa sih? Ada. Wéh, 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 bunga lunga lagi ada. Bunga nih. Bunga nih. Bunga nih. Yén ndas nih keplok ci sing masuk. Apa? Batis nih keplok. Ayo, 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 ayo. Di kanan kiri celunur-unur ci. Engkén. Jadi engkén. Engkén. Ci melaib. Eh, bantet sama ayam ada deh. Ngudiang cang takut. Ci dot melaib apa sing? Eh? Eh? Melaib ci apa sing? Engkén. Yé polos iki. Wah, melaib apa sing? Iya, iya, iya. Jadi batis soalnya, Ci. Batis sakit. Nah, sing masuk apa misi sepon tuh. Aduh, aduh, Ci, aduh, aduh, Ci. Pang balan nas kikil bawa ya. Eh, dek itu kan. Batis soalnya. Nas, nah, leci sing masuk. Jadi gini, liu san sisian pon, liuran. Tangkil dari kursi wadah, ini jalan. Kéngké cara gamel berong bangkung. Eh, nama sare uyau. Biarkan dia tidur. Weh. Manusia. Mataki, mataki, mataki. Ngarana, pas lantang-lantang, ini ganggelan dana Gusti Patih. Durus mawungu, Gusti Patih, durus mawungu. Oh, inggih mami cang lugra titiang Gusti Patih durus.